Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahsyafi. Bismillahilmu'afi. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul alim. Bismillahi ma sya'allah la yasuqul khaira illallah. Bismillah ma sya'allah la yasrifus su'a illallah. Bismillahi ma sya'allah kullu ni'matin faminallah. Bismillahi ma sya'allah la hawla wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ballaghana syahra Ramadan al-mubarak. Wa nas'aluhu ta'ala ay yuwaffiqana fihi lima yuhibbuhu wa yardah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik wa azim wa takarram wa tahannan ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an mubarakan marhuma. Ya Allah, jadikanlah perhimpunan kami siang hari yang mulia ini sebagai perhimpunan yang diberkati lagi dirahmati. Wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman maghfura. Dan jadikanlah ya Allah perpisahan kami selepas majlis ini sebagai perpisahan yang mendapatkan pengampunan dan pemeliharaan-Mu. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allah yang berbahagia, yang saya muliakan, Tuan Pengursi Surau, tuan-tuan imam, tuan-tuan Bilal, dan seluruh ahli jawatan kuasa Surau An-Nur, muslimin, muslimat, tuan-tuan, puan-puan, ahli jemaah salat zuhur, ahli majlis ilmu yang sama-sama mengharap ridha Allah. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada kesempatan siang hari yang mulia ini. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa taala masih lagi mengurniakan kepada kita umur yang panjang, yang alhamdulillah dengan umur yang panjang yang Allah beri, alhamdulillah kita dapat dijumpakan kembali oleh Allah dengan bulan Ramadan al-mubarak, yang hari ini alhamdulillah kita sudah pun berada pada hari yang keempat, yang kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan hidayah dan taufik kepada kita semua untuk terus beristiqamah melaksanakan siam di siang harinya, melaksanakan qiyam di malam harinya. Semoga juga Allah membantu kita untuk kita dapat membaca bahkan mengkhatamkan Al-Quran, serta mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala menjaga anggota tubuh badan kita, memberi kekuatan kepada kita untuk anggota tubuh badan kita jauh daripada kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mudah-mudahan akhirnya tidak berakhir bulan Ramadan melainkan dalam keadaan semoga dosa-dosa kita telah pun diampunkan oleh Allah. Amin Allahumma ya rabbal alamin. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat yang sama-sama mengharap keridhaan Allah Subhanahu wa taala.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya seperti mana yang diriwayatkan oleh Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu an. Apa pertanyaan yang ditanyakan kepada baginda Rasulullah? Pertanyaannya adalah su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an aktsari ma yudkhilun nasal jannah. Rasulullah pernah ditanya, ya Rasulullah, amalan apa yang paling banyak memasukkan ramai manusia ke dalam syurganya Allah Subhanahu wa taala? Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab dengan sabdanya, aktsaru ma yudkhilun nasal jannah taqwallah wa husnul khuluq. Kata baginda, amalan yang terbanyak memasukkan ramai manusia ke dalam syurganya Allah Subhanahu wa taala ada dua. Yang pertama taqwallah, ketakwaan seorang hamba kepada Allah, wa husnul khuluq, dan yang kedua akhlak yang baik. Riwayat Imam At-Tirmidzi, dan beliau mengatakan hadis ini hadis hasan. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin muslimat yang sama-sama mengharap keridhaan Allah. Daripada hadis yang disebutkan sebentar tadi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membagi tahu kepada kita bahwa ada amalan-amalan yang paling banyak memasukkan ramai manusia ke dalam surga, yang mudah-mudahan amalan itu Allah mudahkan kita untuk mengamalkannya, dan akhirnya Allah jadikan kita sebagai ahli surganya Allah Subhanahu wa taala. Di hari keempat bulan Ramadan, hari saat kita sedang berpuasa, kita yakin dengan sabda baginda bahwa orang yang sedang berpuasa doanya cepat dikabul oleh Allah, doanya tidak akan ditolak oleh Allah. Maka di kesempatan yang mulia ini kita memohon kepada Allah, ya Allah, sebagaimana hari ini Engkau kumpulkan kami di majlis ilmu, di majlis yang kata Nabi sebagai taman syurgamu di dunia, maka seperti mana hari ini Engkau kumpulkan kami dalam taman syurga Allah, maka kumpulkanlah kami ya Allah kelak di dalam syurga-Mu bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma ya rabbal alamin. Tuan-tuan, puan-puan, kembali, Masya Allah, dua amalan Nabi sebut yang paling banyak memasukkan ramai manusia ke dalam syurga. Yang pertama taqwallah, ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketakwaan seperti mana yang sering disampaikan dalam khutbah-khutbah, bahwa takwa itu adalah imtithalul awamir wajtinabun nawahi. Takwa itu adalah melaksanakan segala perintah-perintah Allah dan juga meninggalkan larangan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang dua perkara ini, imtithalul awamir dan ijtinabun nawahi, dua perkara yang saling terikat. Seperti mana wajibnya kita melaksanakan perintah-perintah Allah, wajib pula kita meninggalkan larangan yang dilarang oleh Allah. Sebagaimana kita akan mendapatkan pahala yang besar ketika kita dapat melaksanakan perintah Allah, seperti itu pula kita akan mendapatkan pahala yang besar saat kita mampu meninggalkan larangan yang dilarang oleh Allah. Dan itu semua tidak akan mampu dikerjakan melainkan orang-orang yang dibantu dan ditolong oleh Allah. Apatah lagi meninggalkan kemaksiatan. Kata Imam Ghazali rahmatullah alaih, melakukan ketaatan itu susah, tapi lebih susah daripada itu meninggalkan kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Melakukan ketaatan, Allah beri kemudahan kepada semua manusia, ya, kepada ramai daripada manusia, tapi sedikit sekali hamba-hamba pilihan Allah yang diberi kekuatan untuk meninggalkan kemaksiatan kepada Allah. Dan salah satu cara, tuan-tuan, supaya Allah Subhanahu wa taala beri kekuatan kepada kita untuk dapat meninggalkan kemaksiatan, untuk kita dapat menjauhi apa yang dilarang oleh Allah, ternyata gemarnya kita melaksanakan perintah Allah, wabil khusus amalan-amalan sunnah. Amalan-amalan sunnah yang kita kerjakan itu adalah antara amalan terbaik untuk kita dapat meninggalkan kemaksiatan. Antara amal kebaikan, ketaatan, itu antara perkara yang akan memudahkan dan menjadi asbab wasilah untuk kita dapat meninggalkan kemaksiatan kepada Allah. Di dalam hadis qudsi, Allah Subhanahu wa taala berfirman, kata Allah Subhanahu wa taala, innal 'abda, kata Allah Subhanahu wa taala,
wala yazalul abdu yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbah. La yazalul abdu, tidaklah seorang hamba itu sentiasa dia istiqomah, gemar bin nawafil, melaksanakan amalan-amalan sunnah, gemar melaksanakan amalan-amalan sunnah, sehingga karena banyaknya amalan sunnah yang dia kerjakan dan dia lakukan secara istiqomah, hatta uhibbah, sehingga menyebabkan aku cinta kepada hamba tersebut. Jadi yang akan mendatangkan cinta Allah kepada kita adalah gemarnya kita menghidupkan sunnah-sunnah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kalau boleh tuan-tuan di bulan Ramadan ini kita buat apa? Buat list, buat senarai apa amalan mulai daripada kita bangun tidur sehingga tidur kembali yang dapat kita kerjakan. Boleh kita tulis ke situ bangun tidur, masa bangun tidur itu kita amalkan sunnah Nabi tak, menggosok-gosok mata kita dengan belakang jari kita. Lepas itu membaca doa bangun daripada tidur. Kemudian selepas itu masuk tandas, kita masuk dengan doa atau tidak. Kaki kita pula macam mana, kita masuk dengan kaki kanan kan dengan kaki kiri. Ya, kemudian keluar daripada rumah kita baca doa keluar rumah atau tidak. Kita naik kendaraan kita baca atau tidak. Kita buat list sehingga sampai kita tidur kembali. Untuk apa? Untuk kita jadi golongan yang mudah-mudahan hatta uhibbah, golongan yang akan mendapat cinta Allah karena mulazamah dengan amalan sunnah-sunnah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sambungan hadis, kesan positif daripada melakukan amalan sunnah. Apa Allah katakan? Ya, fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih wa basaruhu alladhi yubsiru bih wa yadahu alladhi yabtishu biha. Kalau aku cinta, jika aku mencintai seorang hamba, maka aku akan menjadi matanya yang dengan mata itu dia melihat. Aku akan menjadi pendengaran yang dengan pendengaran itu dia melihat. Aku akan menjadi tangan yang dengan tangan itu dia menyentuh. Aku akan menjadi kaki yang dengan kaki itu dia berjalan. Yang maksudnya kata para ulama, ketika Allah cinta kepada seorang hamba, ya, karena hamba tadi istiqamah mulazamah dengan amalan-amalan sunnah, maka Allah cinta kepada hamba tersebut, maka Allah akan jaga anggota tubuh badannya daripada maksiat kepada Allah. Allah akan jaga mata dia, Allah akan jaga mata dia sehingga mudah ditundukkan daripada perkara yang haram. Allah akan jaga dia sehingga dimudahkan untuk bangun qiyamul lail. Allah akan jaga telinga dia sehingga tidak mendengar sesuatu yang haram yang boleh menggugurkan pahala ibadah puasanya. Allah akan menjaga tangannya sehingga dia tidak berlaku zalim kepada orang lain. Allah akan jaga kakinya sehingga di kakinya akan melangkah ke tempat yang diridhai oleh Allah dan tidak akan melangkah ke tempat-tempat yang dimurka oleh Allah. Nah, ternyata daripada hadis ini, antara kebaikan yang kita kerjakan itu boleh menjadi asbab Allah jauhkan kita daripada kemaksiatan kepada Allah. Justru itu, sesiapa yang mungkin masih terbabit dengan perkara-perkara mungkar, masih terbabit dengan perkara-perkara syubhat, masih terbabit dengan perkara-perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, teruskanlah istiqomah dengan yang sunnah. Teruskanlah istiqomah dengan perintah-perintah Allah dan berdoa kepada Allah, ya Allah bagi kekuatan untuk aku meninggalkan apa yang Engkau larang. Solat yang kita kerjakan yang fardu bulan Ramadan ini tambahkan dengan yang sunnahnya. Zakat fitrah kita kerjakan tambah lagi dengan infak dan sedekahnya. Yang kita berharap dengan amalan tadi, Allah Subhanahu wa taala bersihkan jiwa kita sehingga kita dapat 100% meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah. Ada seorang sahabat datang jumpa kepada Rasulullah, dia katakan, ya Rasulullah, ada fulan bin fulan, dia Masya Allah pagi dia sholat, siang dia mencuri, siang pula dia sholat, malam pula dia mencuri. Masya Allah, datang sholat tarawih tapi balik guna selipar orang lain. Masya Allah, ya. Macam mana? Sedangkan Allah katakan inna salata tanha 'anil fahsya wal munkar. Ini dia salat tapi tak mencegah dia daripada fahsya dan munkar. Maka kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, perintahkan dia untuk terus menjaga dan memperbaiki salatnya. Satu hari salatnya saupat tanhahu salatuhu, satu hari
Salatnya akan menjadi pencegah dia daripada terbabit dengan perkara yang diharamkan oleh Allah. Masya Allah. Maka begitu juga amalan-amalan yang kita istiqomahkan, zikir, tasbih, solawat dan lain sebagainya, amalan-amalan sunnah, doa-doa keseharian kita baca, semoga itu akan menjadikan kita semakin bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, dapat kita melaksanakan perintah Allah dan juga Allah bagi kekuatan untuk kita meninggalkan yang dilarang oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Baik, tuan-tuan, puan-puan, ini yang pertama. Amalan pertama yang akan memasukkan manusia ke dalam surga adalah takwa Allah. Semua amalan takwa yang fardu dan yang sunnah, kalau kita perhati, maka mesti ada kelebihan-kelebihannya. Satu, keampunan dosa, yang kedua diangkat derajat, dan yang ketiga akan menjadi amalan menuju ke surganya Allah Subhanahu wa taala. Semua amalan takwa, salatnya, sedekahnya, infaknya, ya, termasuk majelis ilmunya, ini antara amalan-amalan yang mesti akan menjadi asbab yang Allah sudah bagi tahu akan menjadi asbab Allah Subhanahu wa taala masukkan kita ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Baik. Nah, cuma fokus kita hari ini kepada poin yang kedua, yaitu akhlak. Nah, karena tajuk yang kita bahas adalah tentang akhlak. Baik. Yang kedua, tuan-tuan, Rasulullah katakan amalan yang kedua yang memasukkan ramai manusia ke dalam surga Allah, yaitu wa husnul khuluq, akhlak yang baik. Masya Allah. Amalan yang akan memasukkan ramai manusia ke dalam surga itu adalah akhlak yang baik. Justru itu, tuan-tuan, masya Allah, kalau kita perhati kepada perintah-perintah Allah yang wajib saja, salat, puasa, zakat, kemudian haji. Empat amalan ini, empat amalan takwa yang utama karena dia merupakan kewajiban daripada Allah yang ia akan menjadi asbab daripada seseorang itu mendapatkan kebaikan dunia, kebaikan di akhirat, keselamatan dari neraka, masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Ini insya Allah kita paham. Tetapi masya Allah, dalam masa yang sama kalau kita perhati amalan yang empat yang kita sebutkan ini, dia akan memberi kesan tersebut jika diiringi dengan akhlak yang baik. Tetapi jika terpisah daripada akhlak yang baik, solat tapi buruk akhlak, haji tapi buruk akhlak, kemudian juga puasa tapi buruk akhlak, kemudian zakat tapi buruk akhlak, masya Allah, satu persatu amalan tadi akan berguguran pahalanya di sisi Allah. Yang paling jelas nampak sekali dalam firman Allah berkenaan tentang sedekah. Kita yakin, kita sama tahu bahwa sedekah ini amalan yang utama. Zakat, ya, dalam harta kita diwajibkan untuk mengeluarkan sedekah. Sedekah ada sedekah wajib, ada sedekah sunnah. Baik sedekah wajib atau sedekah sunnah ini memiliki nilai fadilah, keutamaan yang luar biasa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Antaranya akan jadi asbab keampunan dosa, bahkan akan menjadi asbab Allah elakkan daripada musibah, akan menjadi asbab seseorang itu dijauhkan oleh Allah daripada mati su'ul khotimah. Shadaqatus sirri tudfi'u ghadabar rabbi, bahkan sedekah yang sunnah yang kita kerjakan ikhlas karena Allah boleh memadamkan kemurkaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Was-shadaqatu tadfa'u maitatas su', sedekah akan menghalang seseorang daripada mati su'ul khatimah. Dan sedekah juga akan menjadi penaung kita nanti di akhirat. Kullun nasi tahta dhilali shadaqatihi, fi dhilli sadaqatihi, hari kiamat manusia itu akan berada di bawah naungan sedekah-sedekahnya. Masya Allah. Baik, jadi amalan sedekah amalan yang luar biasa. Tetapi masya Allah, ketika kita bersedekah dengan harta kita, maka kita juga harus mengiringinya dengan akhlak yang ditunjukkan daripada lisan dan juga sikap kita. Seseorang yang bersedekah dengan hartanya, tangannya memberi harta, tangannya memberi infak sedekah, tapi tidak diiringi lisan yang lisan yang berakhlak, maka amalan sedekah tadi akan tertolak di sisi Allah. Di dalam surah Al-Baqarah Allah katakan berkenaan tentang fadilah sedekah, Allah katakan mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Allah Subhanahu wa taala menerangkan tentang fadilah sedekah. Satu amalan sedekah dibalas oleh Allah 70 kali ganda. Wallahu yudha'ifu liman yasha, bahkan Allah melipat gandakan pahala lebih daripada itu.
Wallahu wasi'un alim, zat Allah zat yang maha luas dan maha mengetahui. Ayat ini menerangkan tentang fadilah sedekah yang merupakan hablum minallah kita, termasuk juga dia hablum minan nas. Tetapi pahala tersebut boleh gugur, boleh hilang, boleh hangus, boleh terpadam. Sebab apa? Saat seseorang itu tidak mengiringi dengan akhlak. Dua ayat di bawahnya Allah katakan, wala tubtilu shadaqatikum bil manni wal adha. Jangan pernah kalian membatalkan, memadamkan pahala daripada sedekah kalian bil manni wal adha. Satu dengan mengungkit-ungkit, yang kedua wal adha, menyakiti si penerima sedekah, orang yang diberi. Kadang-kadang ada orang memberi tapi lisannya mengutuk, memberi tapi lisannya mengutuk. Ini saya bagi nih, lain kali awak kerjalah dan sebagainya. Masya Allah, dikutuk orang tersebut misalkan. Dia sedekah terbesar pahala, tapi sebab lisannya yang tidak diiringi dengan akhlak, gugur, hilang pahala tersebut. Maka betul yang disebutkan oleh para ulama, hablum minallah hablum minan nas, ini dua perkara tak boleh dipisahkan. Dia dua perkara yang tak boleh dipisahkan. Bukan hanya sodak, bukan hanya sedekah, puasa yang kita kerjakan hari ini, kalau tidak diiringi dengan akhlak kita, itu akan hilang pahalanya di sisi Allah, berkurang pahalanya di sisi Allah. Rasulullah SAW sabdakan dalam hadis, Rasulullah SAW bersabda, man lam yada qawla zur wal amala bih falaysa lillahi hajatun fi ayyada'a ta'amahu wa syarabah. Sesiapa yang puasa tapi ketika puasanya dia tak menjaga lisannya daripada qaula zur, ucapan-ucapan dosa, dustanya, ghibahnya, namimahnya, mengutuk, menghina orangnya, menyakiti hati orang muslim yang lainnya, falaisa lillahi hajatun fi ayyada ta'amahu wa syarabah. Allah tak hajat, tak perlukan kepada puasa yang macam itu. Artinya puasanya sia-sia di sisi Allah. Puasa besar pahala di sisi Allah, ya. Dia akan menjadikan asbab seseorang mendapat ampunan Allah, ya, dan juga keselamatan. Tetapi manakala puasa kita tidak diiringi dengan akhlak, ternyata itu boleh gugur pahalanya. Maka bulan Ramadan ini kita jadikan bukan hanya setakat madrasah yang untuk kita memperbaiki hablum minallah kita, tetapi kita jadikan Ramadan ini juga menjadikan kita yang menjadikan kita insan-insan yang melakukan, yang berusaha memperbaiki hablum minan nas, hubungan kita dengan hamba-hamba Allah. Apatah lagi tuan-tuan, Rasulullah pernah menyatakan, orang yang bankrupt bukan orang yang tak bawa amal ibadah. Di akhirat itu orang yang bankrupt bukan orang yang tak bawa amal ibadah. Justru orang yang bankrupt itu orang yang datang di akhirat bawa pahala ibadah, tetapi malangnya dia bawa pahala ibadah tetapi ada dosa, kezaliman dan akhlak yang tak baik kepada hamba-hamba Allah. Rasulullah tanya kepada sahabat, atadruna manil muflis, hai sahabat-sahabatku, tahu tak kalian siapa manusia yang bankrupt? Sahabat katakan, al muflisu fina man la dirham lahu wala mata. Yang bankrupt itu orang tak punya duit, tak punya uang, tak punya dinar dirham, tak punya benda, kebendaan. Kata Rasulullah, bukan itu yang aku maksudkan dengan orang yang bankrupt. Yang aku maksudkan dengan orang yang bankrupt itu adalah mayyati yaumal qiyamah bisolah, orang yang datang di akhirat bawa pahala solat, bawa pahala majelis ilmu, bawa pahala infak sedekah, membawa pahala puasa, zikir dan lain sebagainya. Tetapi dalam masa yang sama dia datang kepada Allah membawa kezaliman kepada manusia, dosa kepada manusia. Ada orang yang pernah disakiti dengan lisannya, ada orang yang pernah disakiti dengan dizalimi dengan tangannya. Masya Allah, maka pada hari kiamat Allah akan menghakimi di antara dua orang tersebut, di mana pahala orang yang banyak ibadah tadi akan dialihkan ke dalam catatan orang-orang yang terzalimi. Masya Allah, inilah orang yang bankrupt, pahalanya habis, dialihkan kepada orang yang terzalimi. Maka oleh itu Ramadan ini mari kita jadikan sebagai Ramadan untuk kita bertakwa, bukan hanya dalam urusan kita dengan Allah, tapi bertakwa dalam urusan kita dengan hamba-hamba Allah. Maka tuan-tuan, daripada sekian akhlak ya, yang semua akhlak itu akan membawa kita ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Ya, tetapi ada 3 akhlak yang disebut di dalam riwayat sebagai afdalu akhlaki ahli dunya wal akhirah.
Ada 3 akhlak yang disebut oleh Rasul sebagai seutama-utamanya akhlak ahli di dunia dan akhirat. Dalam ungkapan yang lain sebagai 3 akhlak ahli surga. Semoga semua jemaah yang hadir di sini kita semua termasuk golongan yang memiliki ketiga akhlak tersebut. Apa 3 akhlak tersebut tuan-tuan? Yang pertama, anta'fuwa aman dhalamak. Akhlak yang pertama adalah yaitu memaafkan sesiapa orang yang berbuat zalim kepada kita. Inilah akhlaknya baginda Rasul. Inilah akhlak yang perlu kita teladani daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang Allah perintahkan kepada baginda Nabi, khudil afwa wa'mur bil ma'ruf wa'arid anil jahilin. Dan itu perintah Allah diamalkan betul oleh baginda Nabi. Masya Allah. Nabi kalau ada orang menzalimi, berbuat jahat, Nabi tidak membalasnya dengan kejahatan. Justru Nabi ya'fu wa yasfah. Nabi akan memaafkan dan melapangkan dada untuk orang tersebut. Masya Allah. Dan orang yang berakhlak dengan akhlak seperti ini, pemaaf, itu adalah orang yang dekat dengan surganya Allah subhanahu wa ta'ala. Satu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tengah hadir dan tengah menyampaikan kuliah agama di depan para sahabat. Tiba-tiba Rasulullah katakan, yadkhulu rajulun min ahlil jannah, yadkhulu min hadzal bab rajulun min ahlil jannah. Tak lama lagi akan masuk seorang laki-laki daripada pintu ini, laki-laki itu ahli surga. Maka masuklah seorang sahabat. Keesokan harinya Nabi tengah kuliah pun Nabi cakap macam tu, keluar daripada tajuk. Kata Nabi, tak lama lagi akan masuk laki-laki ahli surga daripada pintu ini. Ternyata orang yang sama dengan semalam, orang yang sama yang masuk itu adalah orang yang sama dengan yang semalam. Hari ketiga Nabi cakap macam tu, dan orang yang sama pula yang masuk daripada pintu tersebut. Artinya orang tadi Nabi sebut sebagai ahli surga 3 hari berturut-turut. Maka sahabat Nabi bernama Abdullah bin Amr merasa merasa nak tahu apa amalan sebenar orang ni sehingga Nabi kata dia sebagai ahli surga sampai 3 kali. Akhirnya Abdullah bin Amr mengikuti sahabat tersebut dan ikut ke rumahnya. Sampai di rumahnya Abdullah bin Amr minta izin untuk bermalam di rumah sahabat tersebut selama 3 malam. Selesai daripada 3 malam, Abdullah bin Amr katakan, "Tuan, mohon maaf, 3 malam aku duduk di sini, sebetulnya satu saja hajat saya, yaitu aku ingin tahu amalan apa yang engkau kerjakan sehingga Rasulullah sebut engkau ahli surga. Maka aku tak tengok pun engkau bukan jenis orang yang sholat sepanjang malam, bukan orang yang jenis siangnya dengan puasa, bukan jenis orang yang terus menerus membaca Al-Quran. Maka bagi tahu kepadaku amalanmu, apa amalanmu yang menyebabkan Rasulullah kata engkau sebagai ahli surga." Ternyata amalannya apa tuan-tuan? Sahabat tadi katakan, "Wahai sahabatku, sungguhnya mungkin amalanku itu adalah tiap malam aku tidur dalam keadaan aku tak ada rasa hasad, dengki, kebencian, dendam kepada siapapun kaum muslimin. Aku lapangkan dadaku, aku maafkan kalau ada orang buat salah, buat zalim kepadaku, sengaja tak disengaja, aku tahu ataupun aku tak tahu, aku maafkan. Aku lapangkan dada dan aku maafkan, aku halalkan." Masya Allah. Maka berita ini disampaikan kepada Nabi dan Nabi katakan betul, itulah amalan yang menjadikan orang tersebut Nabi kata sebagai ahli surga. Akhlaknya apa? Pemaaf. Mudah-mudahan kita menjadi insan-insan yang pemaaf, insan yang pemaaf, dekat dengan kemaafan, keampunan daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Yang kedua, apa amalan yang kedua? Amalan yang kedua, wa antasila man qata'at. Engkau menyambung silaturahim, berbuat baik kepada orang yang tak nak berbuat baik kepadamu, menyambung tali silaturahim kepada orang yang memutuskan silaturahim kepadamu. Nabi katakan, laisal wasil bil mukafi, bukanlah dikatakan orang yang ahli silaturahim itu orang yang membalas silaturahim orang lain. Orang itu bersilaturahmi ke rumah kita, kita pun berkunjung ke rumahnya. Orang itu membantu kita, kita membantu dia. Ya, bukanlah orang yang dikatakan ahli silaturahim, orang yang menyambung silaturahim dengan orang yang menyambung silaturahim. Tapi hakikat sebenar orang yang ahli silaturahim adalah orang yang menyambung silaturahim dengan orang-orang yang memutuskan tali silaturahim dengannya. Masya Allah. Sayyidina Ali Zainal Abidin, Ali Zainal Abidin, cucunda baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, pun daripada Sayyidina Hasan atau Sayyidina Husain. Masya Allah,
pernah beliau dikunjungi oleh seseorang yang terlibat dalam pembunuhan Sayyidina Hasan. Masya Allah, ketika datang dijamunya, ya dia seperti tamu yang lain, dijamu, dikhidmat, diberi makan, diberi minum dan lain sebagainya. Selesai daripada makan tadi, orang yang datang tuh dia kata, wahai Ali Zainal Abidin, apakah awak kenal saya? Kata Ali Zainal Abidin, betul saya kenal awak, saya ingat betul awak yang bunuh daripada ayah saya. Masya Allah. Lalu kata orang tadi, macam mana engkau kalau dah tahu macam itu, kenapa engkau masih khidmat, masih melayan, masih memberi, ya, menjamu kami? Maka kata Sayyidina Ali Zainal Abidin, itulah akhlak yang diajarkan oleh datuk kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, agar kami apa? Agar kami tetap menyambung silaturahim walaupun dengan orang yang memutuskan tali silaturahim, bahkan dengan orang yang tadi membuat zalim, membunuh Sayyidina Hasan. Masya Allah, itu akhlaknya baginda Rasulullah, ya, dan juga akhlak yang patut kita ikuti, menyambung silaturahim. Ramadan ini jadikan kita menjadi insan yang menjaga hubungan baik dengan mak ayah kita, menjaga hubungan baik dengan suami dan istri kita, menjaga hubungan baik dengan anak-anak kita, menjadikan kita insan-insan yang menyambung silaturahim dengan jiran tetangga kita. Kalau ada sebelum ini yang mungkin tak bertegur sapa, ya, jiran dengan jiran, ya, ataupun saudara dengan abang dengan adik, orang tua dengan anak tak bertegur sapa, mari di bulan Ramadan ini kita perbaiki hubungan tersebut supaya kita layak mendapatkan ampunan Allah di malam, di waktu-waktu yang mulia, di masa-masa yang mulia termasuk bulan Ramadan. Antara orang yang sukar untuk mendapatkan ampunan Allah adalah orang yang saling bermusuhan. Hadis Nabi berkenaan Ramadan tidak, tetapi ada ketika menerangkan tentang Lailatul Nisfi Sya'ban, malam nisfu Sya'ban, Nabi katakan di malam nisfu Sya'ban Allah turunkan keampunan Allah, tapi ada dua golongan tak dapat ampunan Allah. Satu orang musyrik, yang kedua orang musyahin, orang yang saling bermusuhan. Di malam yang mulia seperti itu ada orang tak dapat ampunan Allah sebab karena saling bermusuhan. Maka oleh itu Ramadan mari kita jadikan sebagai bulan persaudaraan, bulan untuk kita memperbaiki dan mempererat hubungan sesama kita, insyaallah. Terakhir tuan-tuan, akhlak yang ketiga, akhlak ahli syurga, akhlak afdali akhlak ahli dunia wal akhirah, yaitu antu'tiya amman harama, kamu memberi kepada orang yang tidak memberi kepada kamu. Masya Allah, amalan kedermawanan, amalan infak dan sedekah ini Masya Allah kita buat sebaik-baiknya, ya, baik kepada orang yang bantu kita atau kepada orang yang tidak bantu kita, baik kepada orang yang kita kenal atau kepada orang yang tidak kita kenali. Kita yakin insya Allah setiap sedekah infak yang kita kerjakan mesti akan mendapatkan ganjaran pahala di sisi Allah. Apatah lagi bulan Ramadan, bulan yang merupakan bulan kedermawanan Allah. Allah dermawan kepada kita dengan pahala yang dilipat gandakan, yang pertama. Yang kedua, Allah dermawan dengan keampunan yang dicurahkan, rahmat yang dicurahkan. Maka karena kedermawanan Allah nampak sungguh di bulan Ramadan, Rasulullah pun paling dermawan di bulan Ramadan. Maka eloklah kita bulan Ramadan ini kita jadikan juga sebagai bulan kedermawanan. Nah, akhlak atau kedermawanan termasuk akhlaknya ahli syurganya Allah subhanahu wa ta'ala. Rasulullah SAW bersabda, kata Rasulullah, ya, Rasulullah SAW bersabda, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, inna fil jannati ghurafan, di surga itu ada satu istana yang indah, bahagian luarnya nampak daripada dalam, bahagian dalamnya boleh nampak daripada luar, ya. Maka sahabat tanya, liman ya Rasul, untuk siapa istana tersebut? Kata Nabi, untuk orang yang menghimpunkan tiga amalan. Liman atobal kalam, yang pertama bagi orang yang senantiasa menjaga lisan, akhlaknya bagus dengan lisannya. Dan yang kedua, wa at'amat ta'am, memberi makan atau infak dan sedekah. Dan yang ketiga, wa shalla bil laili wan nasu niyam, buat salat malam saat orang lain tidur. Tiga amalan ini sangat mudah kita buat ketika bulan Ramadan. Satu, atobal kalam, menjaga lisan, insyaallah kita ada kekuatan, karena kita khawatir pahala kita berkurang atau hilang sebab lisan tak terjaga. Yang kedua, sedekah, insyaallah di bulan Ramadan ini keinginan kita bersedekah lebih, dan mudah-mudahan Allah berikan kelebihan rezeki sehingga kita banyak dan gemar bersedekah, ya, untuk iftarnya, untuk sahurnya, untuk surau dan lain sebagainya, untuk ihya Ramadan. Dan yang ketiga, shalla bil laili wan nasu niyam, salat malam insyaallah lebih mudah. Kalau hari-hari yang lain kadang mungkin bangun malam boleh tahajud, boleh tak tahajud,
Tapi kalau Ramadan insya Allah karena ada sahur kita nak makan, insya Allah ada kekuatan untuk kita bangun malam dan sholat tahajud. 3 amal ini sangat mudah di bulan Ramadan. Puasanya alhamdulillah, untuk menjaga lisannya alhamdulillah karena kita puasa. Sholatnya juga alhamdulillah kita boleh jaga. Yang ketiga tadi, infak sedekahnya juga kita tingkatkan. Dan sedekah di bulan Ramadan adalah sedekah yang utama di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. 3 akhlak ahli syurga tadi. Yang pertama memaafkan, yang kedua menyambung silaturahim, dan yang ketiga menjadi insan yang dermawan. Semoga itu menjadi akhlak kita semua, dan semoga Allah jadikan kita semua ahli syurganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Setakat itu yang boleh dikongsikan pada kesempatan siang hari yang mulia ini. Masa diberikan 30 ke 40 menit, sudah 30 menit, 5 menit tengah-tengah. Alhamdulillah. Jazakumullah, diucapkan terima kasih banyak kepada pihak pengurusan surau yang sudah menjemput dan memberi ruang dan peluang kepada Al-Fakir untuk berkongsi pada kesempatan siang hari yang mulia ini. Ini rasanya saya kali kedua atau ketiga rasanya karena sampai di surau tuan-tuan. Masa itu masih mengajar di Pucong, yang salah seorang pelajarnya itu Abang Hafizi. Bahkan kereta yang saya pakai pun kereta beliau untuk pergerakan selama Ramadan ini, alhamdulillah. Baik tuan-tuan, puan-puan, terima kasih sekali lagi kepada pihak pengurusan surau yang sudah menjemput, memberi ruang. Dan yang keduanya tuan-tuan, sebelum mengakhiri majelis ini, seperti yang tadi disampaikan, kami sedang mengusahakan pembinaan madrasah. Cuma madrasahnya bukan di sini, tapi madrasahnya dekat luar negara, yaitu di Indonesia, di negeri di seberang, yaitu di Indonesia, tepatnya di daerah Majalengka, Jawa Barat. Ibu negeri dia Bandung. Dari Bandung lebih kurang dalam 120 km daripada Bandung. Alhamdulillah 2012 sehingga 2020 kami berkhidmat di 3 madrasah di Malaysia, sempat di Kelantan, kemudian sempat di Puchong, kemudian sempat terakhir di Ipoh. Nah, masa Covid itu balik, tapi Masya Allah hikmahnya alhamdulillah sebab Covid tadi Allah mudahkan untuk kami bangun madrasah di kampung kelahiran, yang alhamdulillah bermula dari Covid kita mula pembinaan. Alhamdulillah didepani gambar 15 hari bulan Julai 2021, 1 tahun pembinaan. Alhamdulillah kita dapat siapkan 1 tingkat, dan kemudian ini gambar 1 hari bulan September 2022. Alhamdulillah sudah kita dapat siapkan 2 tingkat yang dapat memuat 70 pelajar. Dan alhamdulillah gambar terbaru saya tadi hantar dengan pihak surau, sudah kita siapkan bangunan atas nih, sekarang sedang tahap finishing, yaitu untuk plester dan juga pemasangan mozaik. Maka bagi tuan-tuan, puan-puan yang ada kelebihan rezeki, yang berhajat nak bantu kami punya madrasah, boleh berhubung dengan kami selepas ini untuk buat infak, untuk buat wakaf pembinaan. Yang kita ada sediakan lot wakaf pembinaan madrasah, 1 lotnya RM50 ringgit sahaja. Tuan-tuan boleh niatkan wakaf untuk diri sendiri, elok lagi kita wakaf niat untuk mak ayah kita, insya Allah Allah sampaikan dan bermanfaat. Sedekah tadi akan memberi manfaat kepada mak ayah kita yang sudah berada di sana. Tuan-tuan boleh buat perkara tersebut, nak buat tunai boleh, nak buat secara talian atau secara online banking pun dipersilakan. 1 lot wakafnya RM50. Nama madrasah tadi tuan-tuan boleh cari, boleh tengok di Facebook, Madrasah Pondok Pesantren Darul Ansor. Pondok pesantren itu kalau ke sini ma'had lah. Pondok Pesantren Darul Ansor itu yang pertama. Yang kedua, kita juga berhajat nak membeli van. Jadi kita ada buka juga peluang wakaf untuk van, yang alhamdulillah setakat ini sudah ada terkumpul dalam 7 atau 8 ribu, insya Allah. Maka bagi tuan-tuan yang berhajat nak bantu, kita punya pembelian van juga boleh. Yang van ini kita akan gunakan untuk 1 transport pelajar, dan yang kedua kita hajat nak sewakan, yang dari sewa tadi boleh kita gunakan untuk operasional ma'had. Jadi bagi tuan-tuan, insya Allah itu juga akan menjadi wakaf yang berkekalan, karena dia akan jadi uang operasional ma'had selepas kereta tadi disewakan. Dan yang ketiga, di belakang kita ada tabung juga bagi tuan-tuan yang berhajat nak berinfak untuk operasional madrasah, boleh masukkan dalam tabung yang disediakan. Dan terakhir, saya juga bantu madrasah sahabat saya yang di Kelantan untuk jualkan produk susu kambing yang ada di belakang. Jadi tuan-tuan yang berhajat, 1 pack itu 25 RM, membeli sambil menderma, boleh berhubung dengan sahabat kami di luar. Setakat itu yang boleh dikongsikan, yang baik datang daripada Allah, segala kekurangannya daripada kekurangan kami. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wahdina ila sawa'is sabil. Allahumma ya muyassir kulli asir yassir alaina kulla asir fataysirul asir alaika sahlun yasir. Yassir umurana ya Allah, mudahkanlah segala urusan kami, mudahkanlah segala urusan ayah kami, guru-guru kami, mudahkanlah segala urusan madrasah kami, madrasah Darul Ansar dan juga madrasah sahabat-sahabat kami, serta mudahkanlah ya Allah urusan mereka yang membantu madrasah kami, urusan dunianya, urusan akhiratnya. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladziina amanu wa amilus sholihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Alafu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.